الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم اللقاء وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga bangsa ko, mga urip na Allah, mga babayakan, mga babuakan, mga inaakan. Sa giyang kaiya video na aya pamagusin tanu na giyang kutua makapantag sang kuto pimbarang aklasi bisita apapakaw mas ikubai narakas o mga kukumanian. Sabnar so bisita o ba iya papakaw mon na kanabasa sa susun. Enunta na talo ka klase. Si isa Quran na mialoy ay nisambag wallah subhanahu wa ta'ala kung mga sahaba ridwanullahi alaihim ay papagisiran wanto na ununi ko kumanang kutwa bisitaw ba igira miya kaumaon nasimbag siran wallah subhanahu wa ta'ala sa giyang kuta Quran yan si isa suratul Baqarah atigin manuto wa yas'alunaka 'anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid. Ipagisiran raka hay Muhammad o anto na unun ang kuto hayd. Ipagisiran raka ang kuta makapantag ko hayd. Agyang kanan na hayd, nagyang kanan subisita o bai anormal. Nataroan ka as kanyan na marsik. Qul huwa adhan fa'tazilu nisa fil mahid. Nagan kayo niyo mamakay sa mga babay kumasa o hayd. Sama nuto na ini sapar wallah subhanahu wa ta'ala si ikaw mga uripanian o badi bebanguni sa walay ang kuto abai amahahayda di kan ukiran pagubay ayama na di kan ukiran pagubay taman sa disiran mga susuti na di niusiran bebanguni sa walay taman sa disiran mga susuti na dalilan sa Quran amata na adna bisita apapakaw mas iko bai giyang kana na bisita apapakaw mas ikubai na kanabaanan sa susun. Ay nunta na si ko kaya pa magustuhan ng mga ulama tanong ko kailayaran ng mga hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na talo susunanan, talo ka klase. Agyang ka na bisita apapakaw makubai. Nalangon tanong sayad na ya pa magustuhan insyaAllah subhanahu wa ta'ala. Bago na ikaklase na bisita pembetuan sa hayd, nagi na normal ay apapakaw makubai. Agia so kalalayaman abisita papakaw makubay. Ikadua abisita na bisita pembetuan sa istihadah. Agyang kay istihadah nagi iso bisita binasa udi na panyakita. Nambida ya sa kukuman agyang kay aduti man bisita. Agung bida ya sa buntal. Insyaallah na kekuatan ubu amay agyang kutuang bida niran. Agu anton ununi ukit akapaka senggaya tanu sangka edutiman. Ikatlo bisita nagyong kutwa bisita pembetuan sa nifas. Agiuto so bisita tutundug niyan so ikaririga sang kutwa kapaliw niyan kotian iinaian. Anda din ikapakambawa ta ubay na aden apaliw abisita na gyong kutwa bisita na kebetuan utos sa nifas. Na salakaw mambutoy kokoman. Oy. Langon tanunanan kakwa na magpunta no sa giyang kutwa normal abisita. Agyang kutwa normal abisita na ginani normal kiad na wallah subhanahu wa ta'ala kung mga bai. Limo iyang kiran, gagaw niyang kiran, kapadi iyang kiran. Ano man yung kiabaloy limo, gagaw kapadi, agyang kutwa abisita. Pag mayroon naging ka na bisita na aya hikmasan kiad na wallah subhanahu wa ta'ala naginan imabubaloy apanganangkan o wata sang kutasuld atian iinaian. Masya Allah. Ginan ni sabab ay giraman ito amya rimbit subai na diyon pa kaw magaid subisitan yan. Andi sabab nakagi subisitan yan nas kanyan imabubaloy apanganangkan o wata sa suld atian iinaian. Na igirap man mang buad di maririmbit subai kay barat na da makabangon sa walay udi na apyam ya kabangon sa walay nakagya da marimbit da maugat na peliu din ang kutwa bisitan yan ko kalalayaman akapeliu niyan ko umansawlan si dipindianan ko bubay o anton on ikalalayaman akapeliu bisitan yan na naigira man ito mimbawata ang kutwa bai
Nang kutwa bisita niyan, haid, normal bisita, na pembeloy nuto Allah subhanahu wa ta'ala agatas, na saya di imamanik sararab ubai. Masya Allah. Kaan makakan, o di na an mainom seruman, makan seruman agyang kuto ay kaririga. Masya Allah. Gini sabab paigira agupan mimbuat asubai na adna papakasusunya na wataian, adna gatas sang kuto ararbian, na margen obas kanyan pekaw mau bisitan yan. Oy. Dagaid. Aden o gaid na dagaid. Nah. Susabagi ang mga kukuman yan. Susabagi ang mga kukuman, igira manuto, miyaw bisita subay. Kailangan amay ng kaiwaya, kailangan akasabutan niwaya. Paganeron, pagalawin tanong siya, di makapsambayang nagudi makapamuasa. Subay miyaw mau bisitan yan anormal, haid. Nadiskan yan makapsambayang nagudiskan yan makapamuasa. Na upama kasambayang sa kanyan, nagupusas kanyan, na ditarimaan susambayang yan aguso, puasan yan. Ino to, nakagi aya kailangan asyarat, kondisyon, sangkuta din ka di ka panambayang, din ka di ka pamuasa na ang kuto kasusuting ka na. So, bai amahayad na di masusuti. Okay. Na upama ka manambayang sa kanyan, mamuasa sa kanyan, at tagal niyan, nagkadusa. Kagi sa manuto na sangkuta oras na haram o sa haramon o ba panambayang aguba pamuasa. O gaid, na kebayadan yang bedin su puasa ko orian o kaipos o Ramadan o di na orian o kaipos o bisitan yan. Kebayadan yan su puasa na din yang bedin kebayadan su sambayang yan. Gina ni pagani atanudan tanu ako kuman o mga bai ira miyaw masiran o normal abisita. Ikadua, kukuman yan na di ka pakai o ba di tawaf subai sa Kaaba. Pamanay, gira miya gumras kanyan, o di na minay hajis kanyan, na miyaw mau bisitan yan, na di ka pa kayo oba di tawaf sa Kaaba. Di ka pa kayo oba roo, tawaf. Gudi ka pa kayo oba niyan kapate, so Quran, ada asapang uliman yan. Daawe uliman yan. Sama nuto na, kapag kaya kapatan ng kasukuran, si kumabgra kataro ng mga ulama tanong na, kapag kaya kapatan kasukuran, ugaid na kailangan aadin asapang, o di na ad na awe ang kuto, alimang ka, lagi do ka susulot ka sa gloves. Na, nagudi ka pa kay, oba muntod sa masgit. Di ka pa kay. Oba tembay, muntod, tumarag sa sulda, masgit. Gudi ka pa kay, oba mbebanguni sa walay. Misterian. Di ka pa kay, oba rembangay misterian. Di ka pa kay, oba niyan bebanguni sa walay. Kapya ka haram mo to sa giyang ko to, masa haram ko misterian o banian bebanguni si misisyan aadin hayadayan. Badpan ama ko man yan na di ka pakay o ba si misterian na talak niyan si misisyan aadin hayadayan. Haram. Inunta na sa mga ulama tanong na bituan nilan sa talak bid'ai. Talakanan bid'ah. Ayang ko to aya kaptela kau mama ko karoman yan ababay na igiraan dudunun so bisitan yan na di penanan kepakai. Okay? Kailangan nakasabutan tanuanan. Miyawala-ulanan si kumas sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So Abdullah bin Umar wa Umar radhiyallahu anhuma na tialak yan si misisyan ang dudunun so bisitan yan. Orian yan na piya manutul Umar radhiyallahu anhu si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aging utam yang gulola atialak wa Abdullah ang kuta karuman yan andudun sa bisitan yan na Peter Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na murhu sugu ang atigin sa kanyan falyurajaha na balingin yan. Okay. Gina ni dalil sa diyanan kapakay ubaanan di inggulola aw mama sa ikubai aadna haydayan uban yan talaka. Okay. InsyaAllah na pangako katanabuanan ko pada lecture tano. Na, ugay na upa makatalakan yan sa iyong oras na miya sa kadun su talagyanon. Na sun na ba nakabalingin yan nun. Bad pa na mga kukuman yan na upa makamadaon su bisitan yan ada pan sedep su alungan na umakasutin na makapsambayang sa luhur agwasar. Ibarat yan. Miya ka umang su bisitan yan. Si ko oriano miya katalaw gawi na miya daon so bisitan yan.
aya kaya doon obisita niyan na alas 4 sa kagabi o di na alas 5 sa kagabi. Ada pan sedap soalungan. Agyo to imori puri akada daw agyang uta kagabi. Kanda ni kasedap walungan na sumyul dagyang uta kagagawi. Na, aya ko kuman yan. Na opama kami doon subisita niya sang kuta oras a alas 5, ada pan sedap soalungan kaya kasedap alungan na amay ka alas 6 na makapsutis kanyan din. Na kebayadan yan, kapsembayangan yan, so sambayang aluhur aguso asar. Kapsembayangan yan so luhur aguso asar. Kenapa ya bu kapsembayangan yan na so asar? Di. Kapsembayangan yan so luhur aguso asar. Eno to? Nakagi so sambayang aluhur na sambayanganan ko kadadondo. So sambayang asar na sambayang mambuko kadadondo na mapakapreksyan din agyang kota duti man awak to. Saka mo tumambu. O paman yan. Na aya kaya daon o bisita niyan na siko oras a alas 11. Aya kaya daon o bisita niyan na siko oras a alas 11. Salo kagawi o di nagagawi na makapsembayang sa kanyan. Makapsutis kanyan o yan, makapsembayang sa kanyan. Nakapsembayangan niyan so Maghrib aguso Aisha. Ino to? Agiso sambayang Maghrib na sambayangan ng kukagagawi. Aguso sambayang Aisha na sambayangan ng kukagagawi. Napalaya niya na nan kapsambayangan ng agyang kutwa. Duti man awak to. Okay. Na, giyan ka na sa mga kakampat ang mga usayan sang kuto ang mga kukuman o miyaw maabisita. Na, tumugalin tanong sa giyang kutwa istihada. Tumugalin tanong sa giyang kutwa teron a istihada. Giyang kay a istihada na sa kanya so bisita abinasa o paman na bisita niya di matatendo uba o bon pakauma o paman na di matatendo sugaw iniyan kanaba lagi do normal a bisita a matatendo aya ka pakauma niyan na kapakaya si iko first week of month o di na si iko kyalo okay ko ulan-ulan o di na si iko kapusan ulan-ulan na kapakaya matatendo yan so normal a bisita niyan okay na gyang kay a bisita binasa apmuntuan sa istihada na di matatendo o kailan pa ka makubai possible makaw makubai possible di makaw makubai na gyang kay istihada na aya ko kuman yan na lagi din o kukuman o bae masusuti. Lagi din o kukuman o bae masusuti. Aya sebut na no saya na igira aya miya kaw makubai na gyang kutwa binasa bisita na makapsembayang sa kanyan din, makapamuasa sa kanyan din o pamakaramadan kapakay kapat sa Quran nagu kapakay batya sa Quran so lango na mapapakay kung masusutya babay na mapapakay mambu rekanian oy kagi aya ko kumanyan na ko kumanaya suti bai oy na anto na imbida niran Ustad anton onon i-okit akapakap mbida atano sang kutwa bisita anormal agusagyang kutwa bisita amamiminasa kataya sukap kambidaan yan paganero na bidaan yan so haid so normal bisita na di mapia ibaw di mapia ibaw so istihada so binasa bisita na daabaw niyan ikadua bidaan niran na so haid na rumarampi sa maytam ibuntal. Rumarampi sa maytam buntal. So istihada na mariga lagid din orugo pali. Lagid no pali. Okay. Ikatulang bidaan niya na suhayad na malo mapoporon o di na titimg. Suhayad na malo mapoporon o di na titimg. So so istihada na lagid no pali fresh mapia kapagundes yan. O di na mapia pamaka plalakaw na mapi aka plalakaw niyan malbud aka pagisgian gitu malbud aka pagisgian kanabas kanian mapoporon ginanim bidaan yan na kailangan na mapakambida ka kakapakaya so istihada na kapakaya igira na ipraot ko babay sa pirawlan at nigira apraoton sa duulan talaulan patulan nandudunun din agyong kutwa istihada gyang kutwa sakit o di nagyang kutwa binasa na anton ano niya talutiman o di na anton ano niya pangululaan kagi o pa maibarat yan miya kaw mako bai agyang kutwa istihada gyang nga na so binasa bisita
Sama nutuna anton nun ipenggulo niyan. Agi dinya sama niya mapakap senggaya, agi yung kutwa istihadaw, agusu hayd o alang-alang. Correct? Niyan mapakap senggaya o alang-alang. Nah, kataya so talotiman abtad. Kailangan natin udan ka. Talotiman abtad. Pag ano yung abtad yan na kailangan nakatukawan yan, suka pa kaw maroon o bisitan yan anormal. Siko first week of month, o di na si iko makalaok, o di na si iko last week of month. Nagukailangan akatawan yan, sukatay o pure abisitan yan anormal. Na opa makasi ko first week of month na kuan yan, sukukuman o hayad sa iko diyang kaagaw akalalami niya nun. Ibarat yan. Miya kaumaon agyong kuta istihada. Sa kaabay na aya paliugat ka, nakatawan ka so normal akapapakaw markaw, hayd. Ibarat yan na si iko first week of month, na gito'y kalalayaman akapakaw markaw hayd. Na. Kailangan ng akatawan ka panso, bilangan yan. Piray katoy niyan ka. Uman isa na akatawan yan. Ad na talaw gawi, ad na patagawi, ad na lima gawi, ad na pito gawi. Kailangan na memorize ka pa na, milalangag ka pa na. Si iko oryano to, ibarat yan na sisiyar ka so istihada, na sumulad so next month, na oya bisita nga na first week of month na bilang nga nakaro. Bilang nga nakaro. Ibarat yan na amay ka March, na si iko, pag ganay ulan-ulan yan, ikadu ulan-ulan yan, ikatalo, ikapat agawi ulan-ulan, pamana si ko 1, 2, 3, 4 si ko March nagay bisita nga akalalayaman nagay timuon ka tenduon ka abisitang ka si ko sold usawlan. Okay, si ko sold usawlan nagay tenduon ka abisitang ka agyang kay apat gawi isaya na ginani pa ganya pangululan ka sama no to na mao maso first week of month 1, 2, 3, 4 na di ka sayap sembayang, di ka sayap pemuasa, aya ko kuman ka na kukuman aad na bisita niyan anormal. Okay? Kukuman aad na bisita niyan anormal. Na. Ikadua betad, okay, takapakap senggay ang kaon, o di na, ikadua betad, na kapag ay mapakasenggay ayan suropaan, miya aloy tanwang kuto ang bidaan niran. Ha? Miya aloy tanwang kagisong bidaan o hayd aguso istihada. Na upang mapakasenggay nga suropaan niran, kamarayag giya na istihaday ni na giya na miya ko masuhayd na aro ka pagkakwa sa kukuman ka waya maka-omar ka na hayd na kigan ka susambayang kigan sulangon na di ka pakay ko sulangon na kukuman ad na bisitan yan na gito'y kakuha nga kukuman na upang makaaya marayag ka man na so bisita mamiminasa, binasa, na kakuang kamambusa man ito sulangon ako kuman mapapadalamon as kanyan din suko kuman umasusuti. Basta istihada na bai masusuti ako kuman yan. Okay? Na, gito so, mapakapasenggay ayan. Upama din niyang katawan, kapag ay mapakapasenggay ayan, suropaan, o di na buntal yan, na upama kaaya buntal yan, buntal, amya kaumaron na sifat o hayat, na kuan yan sukukuman o hayat. Na uwaya maka-uumaron sifat o istihada na kuan yan so kukuman o istihada alagid din o masusuti abai. Ikatalo, abtad yan. O pa maka di katawan o bai. Di niyan katawan o piragawi so hayd yan. Kana ba iya di salin-salin so hayd yan, so bisitan yan. Adna da sa matalo gawi, da sa mapatagawi, da sa malima gawi. O pa maka di niyan katawan. Na, di niyang katawan, agyang ko to bisita niyan. Nagudi niyang katawan, o anda kepantagi. Di niyang katawan, o anda kepantagi si ulan-ulan. Si ko first week of month, si ko second week, o si ko last week of month. Di niyang katawan. Sama to, na kagian na ba iya lagi daya? Ay punggulolan yan, na sa din sa kalilid, akalalayaman si iko, malibta yan ang mga bae. Ibarat yan na waya mi susulda ka sa walay na si ina ka, si pagaring ka, si ukting ka, si bubu ka. Apian ta, giyang utang balibta na sa din sa kalalayaman mas madakal. Ibarat yan na upama ka aya kalalayaman kiran na tutilugawi ikiran, na ro ka pakwa sa gawiin ka talo gawi. Waya kalalayaman kiran na aya kalilid kiran na sa kapantagi ko last week of month na gyud ni ka kuang ka oras ka mang last week of month na
kekuang kasuko kuman uhayd. Kaya gisa man to na giya subetad, di nga katawan, di nga mapakapasenggaya uwan to na ini. Haydaya antaw ka istihadah. Nagkapakipnap ka toon, agyang ko talagi dito. Na, sa mga paliugat ko istihadah. Anto na ipaliugat sa agyang ko ba, aad na istihadah niyan. Igira amiyada suhayd, yan na paliugat din makapamaygo na makapanambayang apyapan adan a istihadan yan. Ibarat yan. Sa giyong kutwa, inibigitan na sample, apat tagawi si ko first week of month na miyada subisita nga. Miyay po subisita nga. Sa iko ika 5 days na makapamaygo ka din apya adan a istihadan ka. Makapsuti ka din apya adan a istihadan ka. Na makapanambayang ka din, pakakaswi ka ko normal, galabak ka. So, nga na ipapaliwat ka wala na may punggulalan ka. Na oman sa kanyan magabadas na kailangan apkalimpyo niyan ang kutap kapaunan o istihada. Oman sa kanyan magabadas na kailangan apkalimpyo niyan, kasutin niyan, agyang kutap kapaunan o istihada. Giyang kanan ikadu ka klase bisita papakoma ko ba ikatalo ka bisita papakoma ko ba na sunifas ayap mutuan sa nifas nagyuto so bisita mapoporon sa tiyan o ba tundug niyan so kapaliyo o wata tundug niyan ang kuta kapli o wata. Andad ni kaliyo o wata sang kuta tiyan inayan na tundugun agyang kuta bisita mutuan sa nifas. Nyanton anon kukumana aya kukumana yan na lagi din sa kukuman o hayd. Lagi din sa kukuman o hayd. Di makapsembayang, di makapamuasa, di kapakay o ba kumapat sa Quran ada awin yan. Di ka pa kayo batawaf sa Kaaba. So lang mo na kukuman o hayd na lagi diyan din sa kukuman. Di ka pa kayo atalakan. Di ka pa kayo ang babangunanan sa walay. Anto na ay pinakamatay agawin yan. Anto na ay pinakamatay agawin yan. Ay pinakamatay agawin yan na mialo yung mga ulama tanu. Mialo yung na ijma. Kaya pa katango mga ulama tanu na patpulo gawi. Pinakamatay. Kanaba minus o di na pinakamayto. Di, pinakamatay na patpulo gawi. Sa manunto na upama kaming bawata subay. Oriyan yan na miyaka patpulo gawi na ndudunun din so bisitan yan anifas sa ikapatpulo agu isa gawi, ikapatpulo agu dua, ikapatpulo agu talo, ikapatpulo agu pat, ikapatpulo agu lima, tama sa miyamanik sa ika-50 gawi, na ipon ka din sa iyong uta, ikapatpulo agu isa gawi na makapanambayang sa kanyan, makapsutis kanyan. Ipon ka din sa iyong uta, ikapatpulo agu isa gawi. Hagi ay pinakamatay a oras saya na patpulo gawi. Na, Ustad, ba kapakay sa kanyan na kapakay makasuti sa iko dapan ko mo patpulo gawi? Oy, kapakay. Ibarat yan. Mimbawata, sa iko oryan o miyakat sa pulugawi na miya suti, miya doon agyong kutuan nifas. Sa manuto na kapakay din amanambayang. Makapsutis kanyan, makapamaygus kanyan, makapanambayang kanyan, makapamasas kanyan, o pa makapamasa. Okay? Kailangan nakasabutan, tanuanan. Na. O di na, yung kuta, romyang pa sa ika-20 gawi, na miya suti, nalagi diyan mabu, o di na ika-30 gawi. Kena ba kailangan, misampay ka daan ko ika-40 gawi na, baka bumaka, panambayang. Basta once amada agyang kuta bisita anifas na miya paliugat din ang kuta kapakasuting ka ang ka makapanambayang. Siya buta no. Namada kala din yan na mainang ka. Aya din yan di kasuti. Aya din yan di kasuti na sa iko oryan o 40 gawi naribata Aapiyad no miya suti sa iko ika 20 days na panayaw niyang panama 40 gawi na ribatanan babayakan. Kibaga kasus sambayang ka gusto mga paliugat ay papaliugat ka Allah subhanahu wa ta'ala. Okay. Na. Ba't pan mga kukuman yan? Na ustad, basaya pa kasuldag yung kutwa miya rapas watayan o di na miya bubus watayan. Basaya pa kasuldag sa yung kaanifas agyong kutwa miya bubus watayan. So mga ulama Sheikh Salih Al-Fawzan na tingin manutwa bas mimbaloy at tao, mimbaloy na tao, mirupan sa tao, agyang kutawata sa suldat yan, ina yan, na
sunganin apakatundugun abisita na kebetulan nutusan nifas. Basta man ada penbeloy ataw, ay kalili dadi kan beloy ataw wata sa konsuldutian inaya na igira miya ngira sa talulan. Basta man ada beloy ataw kay barat na miya ka 2 months beden na sunganin akatundugyan agyang koto awata apali o din agyang koto miya bubus ada penbeloy ataw kena bamaraya gupa maakya beloy niya nataw na sama no to nagyang koto bisita atau matundugun na kena buoto nifas na makapanambayang sa kanya din, makapamuasa sa kanya din. So, pangninta ko Allah subhanahu wa ta'ala, piya makampata, kaya siya tanuron, na kaya sabu-sabutan niyo, piya sunganin, piya magusaitan saya. Kanabatan waya, piya kabla-blang so saya nun, kaasar buaya, so mga importante ron din, atanto, na kasabutan ka, bubayakan, balasang anuron, Allah subhanahu wa ta'ala, sa madakalama piya. Laki ako niyo nagu inwa kana ya pia magusay kagya suka bubaliw niyo ra kana laki niyo ago kailangan nakasabutan niyo ang kuto ako kumanai. Okay, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.